Cyrus. Moje hobby to latanie i chodzę teraz Nordic Walking z kijkami. Z największych moich osiągnięć to przelecanych 61 maratonów. Jeden z takich bardziej ciekawszych maratonów to maraton w Nowym Jorku i w Miami na Florydzie, w Rzymie, w Warszawie. No jeżdżę po całej Europie po maratonach. Najciężejszy z maratonów, taki jak startował, to maraton ekstremalny w Orlando w Ameryce. Zaczynał się ten maraton o 5 rano, bo tam jest fest gorąco. I tam był 5. i 2. w kategorii wiekowej. A startujących było 200 chyba, 200 coś. Przeszedł teraz na Nordic Walking i ty zjeżdża po całej Polsce, startuje w rozmaitych zawodach. Z największych takich moich osiągnięć to wicemistrz Polski na 5 km w Polanicy i drugie miejsce w Pucharze Świata w Osielsku. Na Śląsku wszystkie biegi mi się podobają, bo jest Ślązok i jeżdżę na wszystkie praktycznie. W Chorzowie był latoś na wszystkich 3 edycjach Nordic Walking i wszystkie 3 wygrał. Byłem w Mysłowicach, w Tychach, Tyzek wszystko powygrywał. Startuję w barwach Górnego Śląska i zawsze będę w nich startował. Jestem Ślązokiem, a nie Polakiem.